haganupan, selamat sogot, janah salam sehat ma hubanta, paima ijalo hita hata ni Naibata, na gabe renungan pagi hubanta bani tanggal 28 April 2021, dear martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hagoluhan ampa pasu-pasu na binereMu, sihol hanami ipargogohi marhite hataMu, TonduyMu ma mangajari hanami. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan, hata ni Tuhan bani ari sadari on ibuat humbani Johannes bindu 4 ayat 34, sonon ihatahon. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, sipanganon do ai Bangku, mangkorjahon rosuh ni na marsuru Ahu ampa mandobkon lahoanni. Bani bahasa Indonesia dikatakan, kata Yesus kepada mereka, makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus Aku dan menyelesaikan pekerjaannya. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan. Hotop do bani goluh on kita dipengaruhi dengan persoalan makan. Tongon sipanganon ai ma kebutuhan primer bani goluhta. Tapi anggo itulimati hita, bisa saja halani sipanganon maseda do goluhta atap hasintongan na bani dirinta. Gati do homa halani sipanganon ambat hita mangkorjahon aha na hinarosuhkon ni Tuhan. Tapi sebalikni, sipanganon ai janah mangan boi do ai mambahen hita margogoh, janah lambin mangida ronsi manandai harosuh ni Tuhan. Marhite teksta on, ibagas komunikasi ni Tuhan Jesus pakon daboru Samaria, ididah hita adong pangajarion na baru, membuka paradigma yang baru. Yesus membangun komunikasi. Ase pe ibotoh Jesus dalam tradisi ni Jahudi, lang adong kesempatan atau panorang na binere laho berkomunikasi karena batasan suku adat i tongah-tongah ni sidea. Tarambat do secara geografis, iambati do secara hubungan moral, janah iambati do homa dalam hubungan religius. Tapi aha na ididah hita bani Jesus na utama ai ma pataridahkon harosuh ni Tuhan. Bagaimana kehendak Tuhan itu dinyatakan. Lang tarbahen atap aha pe na gabe bolat-bolat bani goluhta on mangambati hita laho patalarhon harosuh ni Tuhan. Ibagas parsahapan ni Tuhan Jesus pakon naboru Samaria ai patuduhkon bahwa hidup kita membutuhkan pola hidup pataridahkon harosuh ni Tuhan sebagai inti ni kehidupanta. Bagaimana Tuhan dimuliakan, sonaha harosuhni boi saut marhite goluhta. Ai do ase ihatahon Tuhan Jesus bani hatani bani Johannes 4 ayat 34 ai, sipanganon do ai Bangku, mangkorjahon rosuh ni na marsuru Ahu. Begitu pentingnya makanan dan makan. Lebih dari itu Tuhan mangkatahon sipanganon do Bani mangkorjahon harosuh ni na marsuru Ia. Tontu on gabe evaluasi hubanta. Benarkah melayani, pataridahkon harosuh ni Tuhan menjadi hal yang terpenting dalam kehidupan kita? Betulkah atap tongon do songon na mangan pangahapta mandalankon harosuh ni Tuhan? Tontu ijon ma hita ibere sada pambobaion pasal makna ni goluhta on. Bagaimana hidup ini bermakna? Berbeda do pikiran ni halak Samaria ai pasal sipanganon pakon na ipahami Tuhan Jesus. Aha na ipataridahkon Jesus marhitei goluhni, pangkaholongini ronsi pandalankononni hubani harosuh ni Tuhan, ai domma boi menterjemahkon atap mambere arti bahwa yang utama dan yang terutama dalam kehidupan kita, bagaimana Tuhan disenangkan, bagaimana harosuh ni Tuhan ai boi terjadi marhitei kehidupanta. Gabe hasangapon bani Naibata, memaknai hidup, bagaimana hidup berarti juga bagi goluhta sandiri. Sonai age gabe pasu-pasu bani hasoman, janah lambin tarambilan hasintongan ampa hamuliaon ni Tuhan. Daboru Samaria ai mengalami transformasi rohani. Ibobai ia marhitei parjumpahan ronsi perbualan komunikasi dengan Tuhan tentang restorasi kehidupan, perubahan kehidupan. Lang be hal na dunia on gabe orientasi na utama bani goluh. Tongon porlu do kehidupan di dunia ini. Tapi na utama ai ma bagaimana kita bisa menyatakan misi Kristus lewat kehidupanta. Songon porlu ni na mangan ai, sonai ma pangkaporluhononta bani na mandalankon harosuh ni Tuhan. Ulang paturut hita atap aha pe na boi padaohkon hita humbani misi ni Tuhan ai lewat goluhta. Ase misi Kristus ai maningon nyata anjaha orot bani kehidupanta. Makanan isobut Tuhan Jesus, songon na mangan do pangahapku, mangkorjahon harosuh ni na marsuruh ahu. Tantangan hubanta, bagaimana kehidupan kita? Adakah keseimbangan na terjadi i tongah-tongah ni goluhta antara na utama mangkobaskon ronsi mandalankon harosuh ni Tuhan? Apakah sebatas kecukupan, kepuasan, atau kebutuhan-kebutuhan yang bersifat sementara, atau kepuasan-kepuasan belaka ai do na mambere janah mambobai goluhta on? Atap sebalikni, songon pengakuan ni Tuhan Jesus, sipanganon do ai bangku, ijin huhorjahon atap mangkorjahon harosuh ni na marsuruh ahu. Isuruh Tuhan do hita laho patalarhon kuasani. Isuruh Tuhan do hita laho pataridahkon harosuh ni uhurni. Jadikanlah itu kerinduan yang utama dalam kehidupan kita. Seperti hidup ketika tidak makan adalah mati. Dos do ai, anggo lang ipataridahkon hita harosuh ni Tuhan, doskon ni na matei do ai. Hita haganupan, selamat mandalankon harosuh ni Tuhan marhitei goluhta, i juma bani ganup horja ni goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibobai Ham hanami laho mangidah makna ni goluhnami, sonaha goluhnami mararti, bahen hasangapon ni goranMu, janah gabe pasu-pasu bani kehidupan ni jolma. Pargogoi Ham hanami sadari on Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen.